ang atun gin-agyan, pero ang pagtinguha nga maglayag para sa progreso indi gid mapunggan. Nakita ta kag nabatyagan ang mga nagkalain-lain nga mga proyekto sa banwa ta. Dali, imawi nyo ako, magbiyahe kita. Ang mga kilo-kilometro nga mga karsada sa kaumahan, mga taytay kag hanging bridges, shoreline protection kag river control turned into an attraction. Nangin matawhay ang pagbiyahe, dasig run magkarga kag mag-deliver kang atun produkto halin sa uma pakadto sa banwa. Indi na budlay sa atun kasimanwa nga may emerhensya tungod accessible na ang mga barangay sa mas madasig nga responde. Ang shoreline protection nga gaprotektar sa mga kabalayan kag pumuluyo sa baybayon sa tion kang bagyo. Natugraan ta man tsansa ang mga small-scale business nga amat-amat na natun makit-an along shoreline protection. Pwede pa ma-joggingan. Basta iwan mo lang ang syota mo, wag lang ang basura mo. Ridya kita tulad sa new site kang Miag-ao National High School. Handum lang natun kauna, pero tulad realidad na. Mahapos na sa mga maestra kag estudyante kay may kaugalingon run sanda nga eskwelahan. Ang isa ka building nga may 4-story and 16 classrooms. Diin ka pa? Ridya sa tubang na kara ang Miag-ao Arena, nga maka-accommodate kang kapin 6,000 ka audience, complete with bleachers kag wooden tile. Concert, ready na! Ang atun Rural Health Unit nga gatinguha nga mangin primary health facility. More beds to accommodate sa pasyente. May laboratory, X-ray, kag bulong nga libre. May lakip pa nga dialysis center nga ridya sa Miag-ao ginpatindug para sa mga pumuluyo sa bilog nga Primer Distrito. Ang atun cultural hall, air-conditioned na. Bitbit kita jacket kon may event kita ridya. Kon may event kag mag-uran, indi run problema. Kay may new People's Center run kita, kon diin kita makatipon-tipon, rain or shine. Ang atun munisipyo nga may new 4-story building nga may solar panels. Environment friendly na, senior and PWD friendly pa. Amo dya ang mangin sentro kang panghimanwa sa atun banwa. Wara sa kolor, apelyido, kag kon diin ikaw ginbata. Ako, sara ka Miag-owanun, Miag-owanun nga may kaaram, kag Miag-owanun nga may pag-ulikid sa ana kasimanwa. Rayu run ginbiyahe ta, pero rayu pa. Padayon sa paglayag paadto sa kauswagan. Miag-ao, palangga ta, progreso, padayunon pa.